Hola, sean todos muy bienvenidos a mi cocina. Hoy les traigo una sugerencia de papas rellenas de mortadela, muy ricas. Vamos a empezar la receta. Para esta receta yo utilicé mortadela, papitas cambray, harina de trigo, huevos batidos, pan molido y palillos de madera que los corté a la mitad. Mira. Bueno, aquí entonces vamos a cortar la rebanada de mortadela en 4 partes. Luego vamos a ponerlas así y vamos a cortar la papa a la mitad. Las papas ya están cocidas en agua y sal y deben estar así al punto, no pueden estar muy amolecidas, ¿ok? Vamos entonces aquí prender con los palillos. Yo siempre utilizo 2 palillos para que puedan quedarse así bien firmes. Empanizamos primero en la harina de trigo, luego en los huevos batidos y luego en la harina de pan. Vamos a empanizar bien así. Y otra cosa que les quería comentar es que siempre utilizo 2 palillos también para que las personas que van a comer sepan que hay 2 y no hay ningún peligro ahí de se tragar los palillos, ¿ok? Bueno, aquí vamos a preparar otra más para que vean bien. Rellenamos con la mortadela, prendemos aquí con 2 palillos para que estén bien firmes y no se separen cuando empecemos a fritarlas. Aquí en los huevos y luego en la harina de pan. También les recuerdo que a medida que van empanizando, van viendo ahí si necesitan poner más ingredientes. Ahí va a depender de la cantidad de papas que van a utilizar, ¿ok? Ahora entonces aquí ya tengo aceite caliente en un sartén y vamos a empezar a freírlas. Aquí yo voy a poner como 5 papas porque creo que ahí están, que va a quedar bien la cantidad de 5 para estar ahí bien doraditas, ¿verdad? Y ahí vamos a freírlas hasta que vengan que ya estén bien doraditas, mira, y bien crujientes. Ahí ya quedaron estas, están bien doradas. Y esta es una sugerencia muy práctica y así puede servir como botanas si les gusta o con arroz, una ensalada, queda muy bien. Aquí voy a abrir una para que vean cómo quedó el relleno. Mira, están bien crujientes y así quedó nuestra papita. Mira, están bien rellenas ahí con la mortadela. Y esta es mi sugerencia de hoy para que puedan ahí hacer para su familia. Comparten mi video con tus amigos. Muchas gracias y Dios bendiga a todos.